Avengers Infinity War fragmanı internete düştüğü günden bu yana benden video istiyorsunuz ve ben fragmanı yamuk yumuk bir gizli çekimde izlememek için dirensem bile en sonunda merakıma yenik düşmüş bulunuyorum. Çünkü belli ki Marvel'ın fragmanı yayınlama gibi bir niyeti yok. Biz de Anıl'la oturup Avengers Infinity War fragmanı izlemeye karar verdik ama karşılaştığım berbat görüntüyü birkaç saniyede görmezden gelmeye başladım. Çünkü fragmanın bu kadar dehşet olacağını düşünmemiştim. Her yerden kaldırılan fragmanı size çizimlerle gösterme kararı aldık ama bu videonun Infinity War, Spider-Man Homecoming ve belki de Thor Ragnarok için spoiler taşıyabileceğini unutmayın. O zaman başlayalım. Fragmanda ilk olarak galaksinin koruyucularını uzay gemilerinde yol alırken görüyoruz ve uzay boşluğunda parçalanmış bir şeylerin gezegenlerin arasında süzüldüğü gözümüze çarpıyor ama asıl garip olan gemiye birinin yaklaşıyor olması. Birden geminin ön camına çarpan bu adamın kim olduğu Rocket'ın umrunda olmadığı için o sadece yoluna devam etmek istiyor ama biz baygın bir şekilde cama yapışmış olan adamın aslında Thor olduğunu fark etmemizle ilk şokumuzu yaşıyoruz. Ayrıca Thor'un hala kısa saçlı olduğunu da belirtmek isterim. Neyse ki Thor'u gemiye alan ekibimizin yeni üyesi Mantis onun uyanmasını sağlıyor ve Thor ayağa fırlayıp nerede olduğunu anlamasa da ekibin uzayın derinliklerinde ilerlerken gayet iyi anlaşacaklarını düşünüyorum. Zaten sonsuzluk taşları hakkında en fazla bilgiye sahip kişiler onlar ve muhtemelen içeride Thanos'la ilgili bolca dedikodu yapacaklardır. Çünkü belki de Thor Ragnarok filminin sonunda Thanos'la karşılaşmış bile olabilir. Dünyada ise Scarlet Witch'i sokaklarda tek başına görüyoruz ve her yer yanarken ona saldıran birine karşı kendini koruduğu bir saniyelik bir görüntü geçiveriyor ama bu kişinin kim olduğuna dair henüz bir fikrimiz yok. Bir sonraki sahnede ise Loki cesetler arasında yürüyüş yapıyor ve kendisi gayet mutlu çünkü Asgard'da saklanan Tesseract'ı yine ele geçirmiş. Tesseract aslında içerisinde bu evrende gördüğümüz ilk sonsuzluk taşını barındıran muazzam bir güç ve bu taşın Thanos'un eldivenine yerleştireceği ilk taş olması da çok olası. Teşekkürler Loki. Ve eğer siz de Spider-Man Homecoming filminde Peter Parker'ın örümcek hislerini hiç kullanmamasına takıldıysanız takılmayın. Çünkü fragmanda yakından gördüğümüz bir erkek kolunun üzerindeki tüyler havaya kalkınca Peter'ın kafasını kaldırıp dikkat kesildiğini görüyoruz ve bunun bize örümcek hislerini gösteren bir sahne olduğuna emin olabilirsiniz. Çünkü bu sırada otobüste olan Peter camdan dışarı bakınca tehlikenin yaklaştığını gayet net anlayabiliyorsunuz. İnanması güç ama artık Thanos burada ve biz ekrana kilitlenmiş galaksinin koruyucuları Iron Man ve Spider-Man'i yan yana görmenin tadını çıkarmaya çalışıyoruz ama bu sahneyi durdurmamın iki sebebi daha var. İlki Peter Parker'ın kimliğini gizlemek için hiç uğraşmıyor olması ve ikincisi Homecoming filminin sonunda gördüğümüz ve giymeyi reddettiği kostümü giyiyor olması. Tam olarak bu yüzden bu fragmanı yayınlamalarını beklemiyorum. Çünkü Spider-Man'in filmi hala vizyonda ve sızdırılan fragman aslında birçok sürprizi bozuyor. Ama yine de Tesseract'tan taşı söküp eldivenine takan Thanos'un bir portal açarak karanlıklardan çıkıp gelmesini izlemek 10p görüntüde bile olsa harika bir şey. Bu arada Thanos şimdilik kaskını takmıyor ve keyfi de gayet yerinde görünüyor. Ardından kenarda bir yerde beliren Doctor Strange'in ona karşı sihir kullandığını ama Thanos'un zıplaya zıplaya kaçtığını görüyoruz ve o kaçarken Star-Lord da havada ters durarak ateş etmeye başlıyor ama bunların hepsi nafile. Olay yeri yakınlarına Spider-Man'in yeni kostümüyle geldiği bir sahneyi de gözümüze soktuktan sonra Winter Soldier'ın silahına mermi koyması ve yanında beliren Black Panther'ın da pençelerini çıkarması gibi çok hızlı geçen sahneler görmeye başlıyoruz. Ve ardından karanlıklar içinden çıkıp gelen sakallı Kaptan Amerika'yı da görünce bu çok güzel bir film gibi basit bir cümlenin ağzımdan döküldüğünü hatırlıyorum. Ama siz bir de Anıl'ın suratını görmeliydiniz. Filmde bir de Thanos'un çocukları adlı şekilsiz yaratıkların sonsuzluk taşlarını toplamak için ortalıkta gezindiğini göreceğiz ve Scarlet Witch'in çaresizce Vision'ı korumaya çalıştığını gördüğümüz sahneden başarılı olacaklarını çıkarabiliriz. Biz açı yüzünden göremesek de Vision'ın alnındaki zihin taşını söküp gittikleri çok belli. Çünkü adamcağız çok mutsuz ve umutsuz bakıyor. Fragmanın sürprizlerinden biri de Black Widow'u görmemiz. Çünkü kendisi kızı saçlarından vazgeçmiş sarışın bir afet olarak karşımıza çıkıyor ve sanırım ondan sonra Hulk'ı da gördüm ama onu hayal mi ettim yoksa gerçekten o muydu bilemiyorum. Yine de Hulkbuster zırhını gördüğüme eminim ve Spider-Man Homecoming filminde yeni üretilen Hulkbuster'dan bahsetmişlerken bu zırhı bu kadar çabuk görmemiz de aslında normal. Çünkü fragman bize Iron Man'in Thanos'a karşı hiç şansı olmadığını şu yumruk sahnesindeki gibi defalarca gösteriyor.
Tony yerde yatan Peter'ın başına dikildiğinde Peter'ın ona 2 kez üst üste üzgün olduğunu söylediğini duyuyoruz ve bu belki de bize çoğu Avenger'ın öldüğünü gösteriyor olabilir. Hatırlarsanız Scarlet Witch Tony'ye bir önceki Avengers filminde tüm dostlarının öldüğüne dair bir öngörü göstermişti ve bu filmde o sahnenin gerçek olduğunu görebiliriz. Ayrıca Thanos'un tek eliyle Thor'un kafasını neredeyse patlatacak kadar sıktığını görüyoruz ve tabii ki Thor'un kafası patlasın istemiyoruz. Ama bana sorarsanız boynunda zaman taşını taşıyan Doctor Strange'in zamanı geri alması gibi olaylar sayesinde eski kahramanlarımızı yeni Avenger'lar kurtaracak olabilir. Çünkü film boyunca yeni tanışan karakterlerin tam olarak bir ekip olmalarını sağlayan bir sahneye ihtiyacımız var ve yeni karakterlerin de kendini kanıtlayacağı an belki de bu olacaktır. Bilemiyorum ama fragman bize Thanos'un sadece uzay taşını kullanarak bile ne kadar güçlendiğini göstermiş durumda. Çünkü adamın salladığı tek yumruktaki çekim gücüyle arkasındaki küçük bir gezegeni parçalayarak öne fırlattığını gördük ki bunun sadece fikri bile çok fazla. Eğlenceli bir karakter olan Spider-Man'in şen şakrak geçen Marvel evrenine katıldığı gün Thanos'un da çıkıp gelmesi onun için nasıl bir talihsizliktir bilemiyorum ama fragman yayınlandığında tüm detayları rahatça inceleyip sizinle paylaşacağımı biliyorum. O yüzden abone olmayı ve bu videoyu sağda solda paylaşmayı unutmayın lütfen. Anıl'a storyboard tarzı çizimleri için, size de izlediğiniz için çok teşekkürler.